再去看世界，來看德國的總統是帶團去越南訪問，按算欲擴大投資越南，雙方嘛已經簽備忘錄。德國會加請越南的勞工，有分析就表示，德國這擺目的是欲減少對中國的倚靠。轉去越南訪問的德國總統施坦邁爾，23佇越南國家主席武文賞的陪同之下，接受21響禮炮隆重的歡迎，了後雙方舉行會談。施坦邁爾這擺去主要的目的是欲擴大經貿合作。兩國的勞工部長先簽署一份勞動力流動的備忘錄，會簡化越南勞工去德國做工課的程序，保障𪜶的工作權益。 Die jüngsten Zahlen sagen mir, dass etwa 200.000 Menschen in Deutschland leben, die über Eltern und Großeltern, die Eltern und Großeltern haben, deren Herkunft Vietnam ist. Wir deshalb ganz zuversichtlich sind, dass bei den jungen Menschen hier in Vietnam auch weiterhin Neugier und Interesse an Deutschland, vielleicht zur Aufnahme eines Studiums, vielleicht auch zur Aufnahme von Arbeit besteht. 施坦邁爾猶閣帶領包括機械、風電等等領域的企業代表團，其中包括佇咧全球烏磅空機市場有主導地位的海瑞克公司。這間公司上準越南按算欲擴建鐵路佮捷運系統，已經開始咧賣機械，欲用來建設胡志明市的地鐵。而且德國風電的開發商嘛有想欲參與越南離岸風電擴大計劃。 Wir schauen inzwischen auf ein Handelsvolumen zwischen unseren beiden Ländern von etwa 18 Milliarden Euro. Wir wissen, dass Deutschland der für Sie, für Vietnam wichtigste Handelspartner in Europa ist. 德國智庫的學者指出，施坦邁爾這擺去，顯示德國當咧看中國以外的國家建立閣較多元的經貿關係，希望脫離傷過倚靠中國市場的狀態。公視新聞張惠敏編譯。